Tikulandireni kuno ku Demela Motel mumzinda wa Lilongwe. Kunotu ndithu kuli panel discussion imene akonza ndithu ndi mafumu a mtundu wa Chewa mdziko lino, ndipo ine ndi Franklin Mtambalika. Ndikupempheni kuti tikhalire limodzi chifukwa tikhala ndithu pano ola lathunthu pa Zodiac Online, komanso ndithu Zodiac Radio komanso Zodiac TV. Cholinga nchakuti timve kuti kodi iwowa lero latibwetsera zotani. Nde mosataya nthawi, ndimafuna kuti ndilandire amene tikhale nawo masanano, magogo ndithu a mtundu umenewo wa Chewa. Tikhala ndi Senior Chief Chadza, amenewo ndithu ndi amene ali ngati wapampando wa komiti imene akonza mwambo umenewu pansi pa bungwe la Chifukwato cha Chewa, kapena kuti Malawi Chewa Heritage. Ambiri akhala ali ndi mafunso kuti kodi bungwe limeneli likusiyana bwanji ndi bungwe lija la CHEFO, kapena kuti Chewa Heritage Foundation? Nde tiwalandire m'manja ndithu mwachifumu Senior Chief Chadza. Komanso tili ndi Senior Chief Dzole kuchokera kudowa. Talandirenso ndi manja mwawo amenewa. Tilinso ndi Senior Chief Tsabango kuchokera ku Lilongwe, manja mwawo. Tilinso ndi Senior Chief Dambe kuchokera boma lija la Mchinji, nawonso talandire. Ndipo pa panelo pamenepa tilinso ndi Senior Chief Chidzuma kuchokera ku Kasungu, tiwalandirenso amene. Chabwino, ndiye ndimafotokoza kuti pali mtsutso kunjaku, ena mwina nkusamvetsetsa kuti kodi bungwe limeneli likusiyana bwanji ndi mabungwe ena amene amatinso akuyimira mtundu umenewu wa Chewa. Ndiwapemphe Senior Chief Chadza kuti mongolambula bwalo tatimasulirani phukusili, chifukwa anthu kunjaku ali ndi ma version osiyanasiyana okhudzana ndi magulu amene amayimirira Achewa mdziko lino la Malawi. Zikomo kwambiri. Tikulandireni nonse amene mukutionera komanso amene mukutimvera. Ine Senior Chief Chadza, tabwera pano ngati achifukwato cha Chewa. Malawi muno tili ndi mabungwe ambiri amene mwaufulu wa munthu amakhazikitsidwa ndi zolinga zosiyanasiyana. Sono sitili pano kuti tikhoza kunena mabungwe amenewo, koma tingonena zathu zimene ife tili nazo ngati chifukwato cha Chewa. Chifukwato cha Chewa chidabwera m'Malawi muno, cholinga chake ndi kubweretsa umodzi wa Malawi. Komanso monga mudziwa, dziko la Malawi lili ndi malamulo ake komanso lili ndi ngodya zimene zimatsatiridwa. Tinaona kuti Achewa tikukhalira kuno ku Malawi, mitundu ya zathu imakhala ndi miyambo yosiyanasiyana muno Malawi. Chifukwato cha Chewa chinabwera kuti chikhazikike muno Malawi komanso chibweretse mtundu pamodzi wa Chichewa. Monga tidziwa tonse kunena kuti mtengo opanda mizu uli chabe, ifeyo ngati Achewa timadziwika ndi chikhalidwe chathu. Ndiye ife ngati Achewa kuno ku Malawi, bungwe limene lili ndi masomphenya omanga umodzi wapakati pa Achewa komanso omati tizichita zinthu zathu kuno ku Malawi, ndi lokhalo limodzi limene ndi bungwe la Chifukwato cha Chewa. Mwachidule tiyambe choncho. Bwalo lino sindili ndekha, ndili ndi azizanga amene tizithirana ndamanga. Zikomo kwambiri. Chabwino, komabe mwina ndisanapereke kwa enawo, ndimatero kuti mutati masukirabe gogo kuti bungwe lanu la Chifukwato cha Chewa, kapena kuti Malawi Chewa Heritage, ena nkumati silikusiyana kwenikweni ndi bungwe lija la CHEFO. Kodi kusiyana kwa mabungwe anu awiri amenewawa, nditere kuti mudali ku CHEFO mwachita kutuluka, kapena inu ndati ati? Mwina tati masukirani pamenepo. Choyambirira ndi chakuti munthu wina aliyense amabadwa ndi chimene ali. Ena amabadwa ali mtumbuka, ife tidabadwa ngati Achewa, sitidzatuluka, sitidzalowa. Mabungwe amene akunenedwa awa anakhazikitsidwa. Bungwe limene mukunena kuti ayi kuli bungwe lina lake limene lija mutati mwaliona ndi international, ndi la mayiko atatu. Limayang'anira Zambia, Malawi, Mozambiki. Wamkulu wawo kapena wamkulu wa bungwe limene lija, nanena kuti nsanene yayi, koma ali kuja ku Zambia. Ndiye moja ndinanenera, ngati inu amene a Zodiak komanso tonse amene tikumvera pano mukhoza kutitsimikiza kuti kuno ku Malawi kulibe mwambo wa Achewa umene umachitidwa kuno ku Malawi. Ichitu ndiye chifukwa chake kwabwera bungwe la Achewa la Chifukwato cha Achewa, chifukwa kuno ku Malawi tili ndi Angoni, amachita mwambo wawo, tili ndi Alomwe, amachitanso mwambo wawo, tili ndi mitundu yosiyanasiyana imene imachita miyambo yawo kunoku ku Malawi. Koma tidati tifunse kwa inu omvera ndi onse amene akutionera pano, Achewa kunoku ku Malawi mwambo wawo umachitika kuti? Nchifukwa chake pabwera masomphenya ifeyo ngati magogo kunena kuti tikhoza kukhala ndi kukhazikitsa bungwe ndi kuvomerezana kuti yayi, bungwe liyenera likhalepo. Za bungwe limene munena kuti ife tidalowa, tida ndife Achewa, tidabadwa Achewa komanso tidzafa Achewa, kotero kuti bungwe lina lilonse limene limatamanda zachichewazo timadziwa kuti mwina ndi mtundu umodzi wa ife. Koma titsindike pano, sitinabwere kuti titsutsane ndi bungwe lina lilonse limene linakhazikitsidwa m'Malawi muno. Aliyense ali ndi ufulu wake otsatira bungwe limene akuliona kuti likhoza kuthandiza, koma ifeyo tikukamba za Chifukwato cha Achewa, ndi zimene tabwerera pano, kotero kuti sitidatuluke, sitidalowe mu Chichewa chathu ayi. Tonse amene tili pano ndi magogo amene ali kumbuyo kwathu, tonsefe ndife Achewa ndipo tikutsatira za Chifukwato cha Achewa. Zikomo kwambiri. Chabwino, tipite kwa Senior Chief Chidzuma kuchokera ku Kasungu. Ndimatero kuti nanunso ndemanga chabe, Zikomo chifukwa kwambiri. tamva ndithu Senior Chief Chadza akufotokoza cholinga cha Chifukwato cha Achewa. Zikomo kwambiri. Nenso napatsa ulemu acheya athu ajaja, nyumba yonse ino, azanga ali kutsogolowa. Ndizoonadi zimene anena gogo ajaja, bungwe la CHEF lilipo, la Chifukwato lilipo, koma munafunsafunso kuti kusiyana kwake nkotani? Nkotani? Ya, ndimafuna ndikuyankhe nkoni funso limeneli. Kusiyana kuli apa nkonena kuti bungwe la CHEF limachita zinthu zawo pozika mizi pagawa uku ndi ku Zambia, pamene ifeyo bungwe lathu luzika mizi pagogo Kalonga Sosola nambala 9 wa ku Malawi. Kusiyana koyamba ndi kumeneko. Kusiyana kwinanso ndi kwakuti ifeyo Achifukwato kwambiri tulufuna zinthu zathu tizichitira konkuno ku Malawi, kaya ma resources athu amene timapeza azigwira ntchito konkuno ku Malawi, pamene bungwe lija la CHEF maziko ake, ma resources awo, anthu akapeza makobiri ndi zina zotere amagonera kwambiri ku Zambia kwa Gawaundi, pamene gulu lathu la Chifukwato litakhala pasi nkuona lapeza kuti pena pake timapewerero ngati Amalawi amene tili ndi dziko lathu wano. Perekedwa kwina kunali kwakuti tikamapita kumene kuja timaononga ndalama zambiri ukapereka ku dziko la Zambia, pamene dziko lathu lili losauka. Aku Zambia sabwera kuno kuti adzakhalira afe pa zochitika zathu kuwonongako ndalama zawo, iyayi. Aliyense amene amapita ku Zambia, ulendo uliwonse amene mumamva kuti anthu Achewa akumalawi apita kunkaika ku Zambia, kunali wononga makobiri. Amene amapindula kwambiri anali azathu ku Zambia aja, ifeyo timangobwerako ulere. Chifukwa cha chimenecho anthu angapo anakhala pasi nkuganiza kuti iyayi, tataya nthawi zaka zambiri kumapita kumene kuja, kulibe chimene ana athu aphunzirako, kulibe zimene ife timakatengako. Bwanji tikhale ndi gulu limene tizichita zinthu zathu ku Malawi, ana athu aku Malawi aziphunzira kuti gulu ilili lachewali limachita zotani, pamene tikapita kuja amaphunzira ndi aku Zambia? Ndiye chifukwa chake mwina gogo anena kuti tikufunitsitsa kuti zinthuzi tizichitira konkuno kwathu ku Malawi. Nimepo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kwa Senior Chief Dzole kumeneko. Zikomo kwambiri. Poyamba inenso ndipereke ulemu kwa acheya athu, Senior Chief Chadza ndi magogosa amene tilipo pano. Inenso sindisiyana kwenikweni ndi azangawa kunena kuti bungwe limene tikunelenga pano la Chifukwato cha Chewa, Malawi Chewa Heritage Foundation, likutsamira kwambiri kuno ku Malawi. Cholinga cha bungwe limeneli nchokuti tinaonetsetsa kuti pakhale kuonetsa kuti kuda Achewa tikamati tikupanga zinthu zathu pano. Timapanga zotani? Mutati mupite kwa Achewa pano pa Malawi muno, ambiri kuti magule amakhala otani samazidziwa, chifukwa zambiri timapangira dziko lakuja ku Zambia. Mwachisazo, ngati kudowa tili ndi gule wathu, timavina kumene kuja. Mutapita ku Mchinji, gule amene kulibe. Titapita ku Salima, ali ndi gule wawo kumene amavina Achewa kumene kuja. Kudedza kuli gule wawo. Magule osewa ana athu pali mwafunse panopa, magule osewa sawadziwa. Ndiye chimakhala chovuta kwambiri kuti timapita ku Zambia kuja, timakaonera ku Zambia kuja, koma amene amapita kumene kuja ndi anthu ochepa kwambiri, amene oti samazidziwa kuti kodi kulilongwe kumakhala zotani, kumakhala kuthira sembe, kumakhala magule osiyanasiyana, amene magule ambiri analipo akalekale, amavinidwa madera osiyanasiyana. Samapita ku Zambia kuja, ambiri samaona. Ndiye uwu ndi mwayi wathu woti ife ngati Achewa tizikhala pamodzi kuno ku Malawi. Maboma onse amuno Malawi timakhala pamodzi, timasonkhana, timapanga chinthu chimodzi ndikuona kuti Achewa amapanga zotani. Pamenepo pakhala umodzi. Pamene mbuyo monsemo timangopita ku Zambia, moti ana athu kutauza magulu osiyanasiyana kapena miyambo yonse yosiyanasiyana imakhala pano, imakhala ikuchitika, ambiri samayidziwa chifukwa imachitika dziko lina. Ndi chifukwa chake nachiona kuti ngati kuno ku Malawi ife magogo tikhale pamodzi, timapanga pamodzi, timaphunzira kuti kodi kunchinji amapanga amapanga zotani, kodi kudedza amapanga zotani, kodi uku amathira sembe amatani kumene kuja, ifenso tiphunzire. M'Malawimo muno anthu akhoza kuyenda ndikumapita ndikumaonera zimenezi, pamene ku Zambia kuja kuti apite pamakhala zambirimbiri, ndalama zambirimbiri, komanso ngati maboda kuti alipire pamafunika zosiyanasiyana. Nchifukwa tachona ife ngati magogo kuti tikhale pamodzi, timapanga zakuno ku Malawi, timaona, aliyense namaphunzira, aliyense ali ndikuthekera, akhoza kunyamuka aliyense napita nakaona kuti kumachitika zotani kumene kuja ngati Achewa. Komanso ngakhale mgwirizano waliona ma mitundu ina yonse imakhala yogwirizana chifukwa imakhala pamodzi. Ngakhale pamwenda pakumana mitundu yosiyanasiyana ija, amatha kupanga chinthu chimodzi. Koma ife ngati Achewa mwapezeka wina akupanga zawo, wina akupanga zawo. Ngakhale miyambo timapanga kumene ka ya maufumu zosiyanasiyana, miyambo ina imene amapanga kulilongwe ndi imapanga kwathu kudowa ndizosiyana, chifukwa choti sitimaphunzitsana. Koma kuku tikamakhala pamodzi, tikumapanga zonse pamodzi, tiziphunzitsana kuti kodi uku amapanga gule wotani. Pena pake pamene timalakwitsa ife akudowa, azathu akunchinja amapanga zotani, amapanga kulilongwe, kuntchisi amapanga zotani. Tikaphunzitsana zimene zija tonse tikhala pamodzi ngati Achewa, tidzakhala ndi limodzi lotukula mtundu wathu Achewa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tipite kwa Senior Chief Dambe kumene kunanunso ndemanga yanu. Zikomo kwambiri. Ulemu acheya komanso nyumba yonse, atolankhani athu. Nkhani imene tsiku la lero tili nayo ndi yosasiyana kayankhulidwe. Komabe ndimafuna ndibwere pofotokozera kuti kodi bungwe ili ndi bungwe ili likusiyana bwanji. Bungwe limene ife tilili ndi Uchewa, palibe kusiyana kwina kulikonse, koma mwina chimene chikhoza kungokhalapo chosiyana likhoza kukhala khalidwe. Ifeyo mafumu amene mwationa kuno tapanga chisankho choti tithandize mtundu wa Malawi wachichewa, koma mtsogoleri wathu amene ife tikufuna kuti timpange support ndi Kalonga Sosola. Ndi chifukwa chiyani? Mwina ena nkumaganizirapo kuti, "Ah, kodi Sosola mafumu amulondola chifukwa chachiyani?" Sosola tamulondola chifukwa choti ali ndi nzeru za ukadaulo, ali ndi history yake imene ife tidayiona kuti ndiyokwanira iye uja ifeyo kukhala ndi mfumu yathu yayikulu iye uja Sosola. Sosola akuonetsa kuti alibe mtima omwaza mafumu. Sosola ali ndi mtima okhazikitsa mafumu onse pamodzi. Ife Achewa ndife anthu amodzi amene timakonda bata, ndife anthu amodzi amene timasunga chikhalidwe. Ndiye tiyati titaona, timaona kuti ife ndife anthu amene muno mMalawi tilibe nsanamira yokwanira bwinobwino, ndife anthu omangoyendayenda. Ndiye ulendo uno chimene tinakoza, tinakoza kuti mafumu tiyeni tsapano ife tiyambepo, tikhale ndi chani? Ndi nsanamira yokwanira bwinobwino. Nsanamira yathu ndikukhala ndi miyambo ya bungwe la Achewa. Bungwe la Achewa lizipangira konkuno ku Malawi. Bungwe la Achewa tikhala ndi masiku amenenso tizipanga mwambo wonse konkunonso ku Malawi. Ndi pamene nokha olo inu atolankhani muli ndi ana ang'onoang'ono amene afuna azione chitsogolo kuti chikupita mwa mtundu wanji. Chitsogolo chathu sitinganyamuke pano nkupita ndi ana athu mpaka nokafika nawo ku Zambia, sizingatheka. Ambiri amakhalira konkuno. Izizi ife takhala olimba mtima kuti tsopano tibwere poyera, tithandizire dziko lidziwe kunena kuti mafumu tsopano akufuna mwambo wawo zichitikira kuti kuno ku Malawi. Aliyense, sitikukana munthu iyayi. Ngati munthu wapangidwa invite, ayenekera kubwera kudzaonera nawo mwambo wathu. Munamva kuti CHEF mwatayitchula ifo chonena kuti inanenedwa. CHEF ndi bungwe limene lidayamba kanthawi, koma limayimira mayiko atatu. Ndife Kalonga sakuyimira mayiko atatu ayi. Sosola akuyimira kuno ku Malawi, mwambo wa kuno ku Malawi, koma muyembekeze kuti kuli Achewa ena amene ali mayiko ena ndi oyitanidwa kubweranso cha ku bungwe lathuli. China chilichonse chili ndi chiyambi. Pali chiyambi chimene chidachititsa kuti anthu azipita ku Zambia. Ichinso ndi chiyambi chimene chikuchitika kuti bungwe ili lilimbe, ndipo tsimikizirani kuti bungwe ili kumene likupita likhala lolimba kwambiri. Enafe mafumu amene mwationa tili pano sidapalepo utsi ayi, ayi, zimenezo sidachitikepo ayi. Pamene papita mafumu enafe pamakhala poti chinthucho tachiyang'ana kuti kodi chifuna kabala chani. Ichi chini ulendo ndithu, ulendo wina mudzatsimikizira kuti zichamanena adambe nzoona. Anthu aja anyamukadi. Anyamuka. Pano tanyamuka ifeni, ulendo ndithu umenewo, ulendo wakumankhamba. Chabwino. Zikoma kwambiri. Chabwino, gawo limene litimalize ndi Senior Chief Tsabango. Tipereke ulemu kwa chair athu, Senior Chief Chadza, ma senior chief anzanga, atolankhani, mwachidule nyumba yonse. Lero tsiku lokoma komanso tsiku lonyaditsa limene anzathu atolankhani mafuna mudzamve kuti kodi akuti chifukwato cha Achewa chikuti chiyani. Ife tikumva zoti pa 22 pano ali ndi zochitika kumangamba. Kulankhula kwa anzanga amene alankhula kale motsogozedwa ndi a chair sindisiyana nawo kwambiri, koma tungofuna titsimikizire kuti ifeyo ndi magogo akumalawi kuno, ndipo ntchito zathu nzachichewa, miyambo yathu njachichewa. Koma kufika poti lero tikhale ndi mkumano ngati uwu, kapena kuti mupeze kuti pali chifukwato cha Achewa, muli zambiri tizikuwuzani mkati mwa ndimemu. Koma tikuwuzeni lero ndi tsiku limene likubwerali kuti kodi akuti bungweli likufuna litani. Tinganene motsindika kunena kuti Achewa tilipo ochuluka. Tikakhala ochuluka, pamene tikuti Chewa Heritage ndi international ku maiko atatu, dziwani kuti kumene timakhalako kuli gulu limene timalamulira. Koma tikamapita ku international, dziwani kuti amene amapita ndi okhasonkha ndalama ngati transport, koma ambiri amakhala kuti sadapite kuti akaphunzire nawo chikhalidwe chechichewacho. Nchifukwa chake chifukwa chachewa chaona kuti koma kumalawi kuno, ngati mmene imachitiranso mitundu ina kapena kuti ma heritage ena amene ifenso timapitako amatitana nkumagawana zochita, nchifukwa chake taona kuti koma Malawi ikhalenso ndi heritage yake imene ndi chifukwato chachewa, kuti onse ana aifeyo achichewa komanso ngakhale mitundu ineyo izikaonerero zimene Achewa amachita, zimene makolo amachita. Mumamva ino mafumufi ndi ena otero, mmamva ndithu kuti amachita za funde. Kodi funde ija imayenda motani? Zimenezo kuti akuluakulu aja azidziwa, kumakhalanso kuti kumbuyo kwa kuphunzitsa wanu. Nanga zakudya izi, kodi ana inu amaphika bwanji? Zimenezi zimafunika ana azikaziona kwawo komwe. Koma kuti munthu akhoza kutenga ana nkupita nawo dziko lina kuti akaone chikhalidwe chimene chimachitika cha Achewa, kunali kovuta, ndipo nkovuta, ndipo nkovuta zedi. Nchifukwa chake chifukwa chachewa chaona kuti ayi, zoona zake zakuti tsono Malawi tadzukani. Pamene mmapita ma heritage anzanu kaona zimene amachita pa miyambo yawo, nanunso nkotheka ndipo nzofunikira. Nchifukwa chake mwaona kuti madzanawo mwina ena mwa inu atolankhani mdapita kumene kwamangidwa chiliza chakalonga Sosola, ndi kuti kumene kujanso kumene kuzikachitika mwambo umenewu motsogozedwa ndi Kalonga Sosolayo. Nchifukwa mwaona kuti lero atolankhani mwabwera kuno kuti mudzakambeni mafumu kuti kodi mukuti ichi nchiyani. Ayi, chifukwa chachewa ndi bungwe limene likufuna kupitiriza chikhalidwe chachewa wonse m'Malawi muno ndi kuonetsa makhalidwe zakudya zawo. Mafuna nditero kulankhula kwake kumbali ya chifukwato chachewa mmenero magogo ali muno afuna kufotokozereni kuti kodi chifukwatochi ndi chiyani, mwa zina mwa izo zimene talankhulazi. Tathokoza kwambiri, nzomwe kwambiri. Nde kukumvetserani ndatolapo ndithu mfundo ziwiri. Mfundo yoyamba yokhudzana ndi kuluzanitsa mtundu wa Achewa kuno ku Malawi. Mwatchulapo kuti ayi, Achewa ndi ambiri mdziko lino, ndimamva ndithu chiwerengero chake chikuthamangira 14 15 million, ndikuti ndi ambiri mdziko lino. Gawo lina mukamba kuti ayi, chikhalidwe kapena miyambo ikuluikulu imakachitikira kunja kunoko, anthu ambiri makhala ngati kuti amaphonyana nazo zimenezi. Mufuna mulimbikitse zimenezi zichitikiranso muno kuti anthu azitha kutsatira komanso ana azidziwa kuti ayi, kodi Achewa ali zikhalidwe zotani. Ndibwerere kwa acheya, ndiye kuti mwambo waukulu umenewa nkutheka mwaganizira kale kuti ayi, tifuna kuti tikafuna kuchita tizikachitira dera lakuti, nanga kumeneko kuli mbiri yotani yokhudzana ndi Achewa mdziko lino? Zomwe kwambiri. Mwambo wathu wakuno ku Malawi umene tikukhazikitsa wa chifukwato cha Achewa, kumene tikatsekulire kuchita mwambo umenewu ndi kumahamba kudetsa chakumayani uko kumtakataka. Kumeneku, kuti titchule dzina la kumeneku ndi pali zifukwa. Zifukwa zake nzakuti pamene Achewa timachoka kuja ku Zaire, tinayenda m'madera osiyanasiyana kufika titalowa Mozambiki mu tinafika pa pakaphirintiwa. Koma pamene timachoka kumeneku, tinachoka nkukafika kukaphirintiwako, nkumene timakutcha kumsinja. Titachoka kumeneko tinakafika kumankhambako. Tsono Mahamba ndi dera limene Achewa tinakhazikitsa, anakhazikikapo ngati headquarters yawo. Ndiye tasankha dera limeneli ndi cholinga chakuti tidzutse mbiri ya Achewa muno Malawi monga mmene anayendera. Mwachidule ndikuyankheni choncho. Ena nkumati kumeneku sikulikale mfumu akachinda moto ndi kumeneko twati? Yes, Nde mwambo umene wena nkumati kapena mwina sukalowerera ndi ufumu umenewu. Iyayi, pano tichotse nkhawa ya mafumu ena, mafumu amene ali kumeneko. Monga tidziwa kunena kuti Achewa pamene amayenda amakhala nakhala nachoka nakhala nachoka mmadera mwawo mumene Achewa anakhala mudabweranso mitundu ina. Ifeyo sitikubwera kumankhamba kukatenga dzina ukachotsa ufumu wa munthu wina, ayi. Akasinyo agogo Inkosi Kachindamoto ndi ndithu ndi fumu yakumeneko. Ife tangotsatako timalotawo chimene tapempha kwa iwowo natiloleza. Mafumunso akumeneko ngakhale achingoni tiladayilandira ndi manja awiri nkhani imeneyi, ndipo ali osangalala tichita nawonso limodzi. Kotero kuti timafuna tinene kunena kuti chifukwato cha Achewa chidasankha malo amenewa chifukwa cha mbiri ya Achewa, koma sitikupita kumene kukasokoneza mbiri ya ufumu wa wina aliyense kapena ukatenga ufumu wa munthu wina, ayi. Agogo Kachindamoto ife timalemekeza ngati fumu izathu ndipo tizikakhala nawo limodzi. Tikamakachita zimenezo, agogo Kachindamoto azikakhalanso pamenepo. Chabwino, ndipite kwa Achidzuma. Timakamba apa kuti tikukamba izi ngati Achewa aku Malawi, koma mwavomerezanso ndithu magogo ena apa kuti ayi, Achewa akupezeka m'mayiko osiyanasiyana. Mwambo wa umene umakachitikira ku Zambia kumabweranso Achewa kuchokera ku Zambia, Mozambique komanso kuno ku Malawi. Nde mukakhala kuti mufuna muzikaonekera m'magulu enawo zizikhala bwanji? Chifukwa apa afotokoza kale agogo apa kuti ayi, ulendo nde wayambika ndipo palibenso kubwerera kumbuyo. Dongosolo loti muzitha kukapezeka nawo m'magulu anzanu amene akuchokeranso ku mayiko ena lizikhala motani? Okay, zikomo kwambiri acheya. Dongosolo lizikhala loti akatifuna ife kuti tikakhale nawo kumwambo uku, akatifuna kutifuna kwa iwowo kuzidzera kwa kalonga wathu Sosola. Ndiye kalonga Sosola azikhala pasi kuti Ulendo wopita ku Zambia kuti tikakhale nawo kumwambo wa kunkaika uja, tikakhale ku mafumu angati kalonga na amene azipeza anthu opita nawo kamperekeza ngati watanidwa kumwambowo. Iwonso ngati ife tafuna kuno tiziatana, azibwera monga abale wathu. Sitikuthetsa chibale. Anthu amene ali ku Zambia, ambiri ayiwo mafumu ali ku Zambia kuja ndi achibale athu, achibale ndithu, kuti anachoka kuno ku Malawi, anachitika mwayi kuja nopatsidwa ufumu, ndiyeti ndi achibale. Koma chifukwa cha malamulo amayiko awiri osiyana, ndiyeti adza ndi mafumu awuko, ifenso ndife mafumu aku Malawi. Ndiyeno utanidwa upezeka pamalo kudzakhala kosavuta, ife chibale chilipo. Sikuti tikuthetsa chibale, koma mmene zimachitikira, ndondomeko yopita ku Zambia sinatipindulire ifeyo ngati Achewa ku Malawi. Ndimafuna ndingothira kondamanga pang'ono pena ache anakamba agogo za kumankhamba. Kumankhamba kumene tupitako, mu mbiri yathu pala akalonga ambirimbiri amene manda wawo ali kumene kumtakataka. Ndipo mmene timakapanga chiliza cha kalonga nambala 8, ndiye ti manda wake ali mpoti timakapanga mandawo kalonga nambala 8 Sosola. Ndiye kuti tikupita kumankhamba ngati ku headquarters kwathu, osati kupita kuja munganena agogo kuti tilikopseza munthu wina ukanitutsa ufumu, ayi. Koma tifuna mbiri yathu ana athu aziyidziwa. Ni ochepa amene amadziwa, amene achepa tiyendera okhawa amene alipita ku sukulu, adawerengako Chichewa na amene amadziwa zimenezi. Koma amene sanapite ku sukulu sazidziwa, amangoona ngati kuti ati kamapita ku Zambia, ndiye ku Zambia kuja ndiye kuti zoona, pamene zimene timapita ku Zambia kuja ndi zankhamba kamwa ziko. Chabwino, ndekuti mwapatsa gogo kumeneko adzole nkhani yoluzanitsa mtundu wa Achewa. Ndimatero kuti tikamba za 14 15 million Achewa mdziko lino, koma no chiwerengero chonse cha Malawi pano ndi 21 22 million, singeza kuti gawo lalikulu likuonekera ndiro ndi la Achewali. Enawo ali magulu ena, timakamba tinatchulapo bungwe linanso pompano. Nkhani yoluzanitsa amene wawa, nzotheka kuti wina atha kukhala ku chifukwato cha Achewa, yemwenso atha kukapezekanso ku Chefo, mwachitsanzo. Ndingoperekera dala chifukwa ena akufuna atadziwanso kuti pamene pazikhala bwanji, kapena muzikhala ndi kaundula wanuwanu woti mudziwe kuti ya mamembala athu ndi awa ndipo tiziyenda nawonso motani. Zikomo kwambiri. Monga tafotokozera kale, ulemu acheya, monga tafotokozera kale acheya pambapo mpaja kuti aliyense amakhala ndi ufulu woti ine ndikhoza kukhala kubungwe lakuti, ndikhoza kukhala kubungwe lakuti. Koma bungwe kwenako sitinganene kuti ena akhoza umakhala, akhoza umakhala kuti, koma ife tinena ku chifukwato cha Achewa. Chimene tikufotokozera kwambiri chimenechi ndichaona kuti mtundu wathu takhala obalalikana kwambiri. Komanso tationetsetse mafumu m'Malawi munomu amene kuli maphokoso osiyanasiyana amakanika kuyanjanitsidwa pamodzi. Pali mafumu ambirimbiri amene ali ku makhoti mpaka pano pa nkhani zawo sisanathe, ena zaka 15 20 kumene sanathe kumene kuja. Koma kuti pakhoza kukhala mtsogoleri napita kumene kuja nakayanjanitsa kumene kuja, zakhala zovuta kwambiri. Nchifukwa chake ena ataona kuti tikhoza kukhala pamodzi ndikuyanjanitsa tonse, tikhala pamodzi, nchifukwa pabwera chifukwato cha Achewachi. Ndiye nthawi zina munthu amatha kuona kuti izi ndi zenizeni, izi si zenizeni. Nchifukwa chake pabwera chifukwa cha Achewachi chimenechi, chifukwa pali mafumu ena amene akhala akuponderezedwa, pali mafumu ena amene anamwalira kumene koko, akhala pasiwa zaka 15 20, palibe adapita kukakhalitsa kumene kuja nawo. Chifukwato cha Achewachi chabwera kuti adzayanjanitse zonsezi, kuti pamene kwakhala mavuto ngati amenewo tonse tikhale pamodzi. Ndiye kuti tinene kuti iwe ukakhale mbali yakuti, ukakhale mbali yakuti, masiku ano kuli maufulu paja. Amene ataona kuti ndikhala mbali yauko aliko ndi phindu kumene koko, akhoza kukhala. Koma ife tipanga izi kuti tonse tiyanjanitse mtundu wonse wa Malawi ukhale pamodzi, tizipanga pamodzi ndi mtundu wathu Achewa. Chabwino. Zikomo. Tipite kwa Adambe, Senior Chief Dambe. Kumeneko anthu akutitsatira mwachidwi ndithu pamene tikuzukuta magawo osiyanasiyana amene bungwe lanu liyendere, komanso kuchotsa nkhawa zimene anthu ena ali nazo kunjako. Ndimatera kuti mutsindike nkhani ya kuluzanitsa Achewa. Tamva ndithu gogo akufotokoza kuti ayi, kumene tichokerako khangati tidali ogawanikana. Kugawanikanako kudali mwina kumbali ya anthu mene amakhalira, komanso ife ngati inu atsogoleri kapena kuti ngati magogo zimayendera moteromo. Mukuti bwanji? Zikomo acheya. Choyambirira chenicheni chimene mungadziwe nchionena kuti mubunge mwinde kuti muli uthenga. Pali anthu ena amene sangathe kumvetsetsa, sangathe kukhulupirira, koma chimene muyembekezere kwambiri nchionena kuti chimene tikufuna ife kwambiri iniyo muchiona kutsogoloko. Chimene tikufuna ife kwambiri nchionena kuti achewa tonse tizikhala pamodzi. Ndiye nthawi ija tili pamodzi paja ndikuti timakhala kuti tikupatsana message zina ndi zina. Kodi vula yagwa bwanji? Kwanuku kodi kuli mwa mtundu wanji? Ndiye mmene muja mmatuluka mapulani a anthu, kodi tikhoza kukhala kuti tikhale kuti tili ndi zogwira m'manja mwathumu. Nanga simukudziwa ngati kuli anthu ena osauka kwambiri ndiye ndachewa. Ndachewa. Chabwino. Ndiye kodi tingakuthetse bwanji umphawi umenewu? Ndiye kuti mmene mujamo mukhala ma message amene ife tikhoza matha kupatsana. Ndi chikhulupiriro chonena kuti kukumana kwathu kusintha Malawi. Chifukwa timanyamuka kumapita ku Zambia. Kodi timanyamuka tonse? Timanyamuka anthu ochepa. Koma panopo anthu amene tizikumana kuno tikhala anthu ochuluka. Ndiye kuti muyembekeze kuti uchewa wathu tsopano uwonekera kuti kodi achewawa amagwirizana mwa mtundu wanji. Tili ndi mitundu yosiyanasiyana, amapanga miyambo yawo momuno m'Malawi, ndipo ife amatiyitana timapita kumene kuchako, koma ife sitinayitaneko. Pamene mtundu waukulu uli munomo m'Malawi muno nachewa, koma amene amatiyitana aja mitundu yawo ndi ing'onoing'ono, ndipo timapita. Kodi zingakhale zabwino mtundu waukulu umakapezeka kuti wo sukupanga nawo miyambo ukapangira kwina? Ife ulendo uno muja ndakambira muja tayima ndithu ponena kuti tinalibe mtsogoleri. Mtsogoleri wathu fumu yayikulu munomo tinalibe. Kunalipo mkungomalimbirana kuti ine ndifuna nditakhala paramount, winanso akadzuka apa ine ndifuna ndikhale paramount, inenso ndifuna ndikhale paramount. Iyayi sizili choncho iyayi. Komanso sosola sikuti akupita kukakhala paramount, iyayi. Anthu asakhale ndi mtima uja wonena kuti kodi chimene chifuna kuchitika kundi chani. Sosola ndi fumu kale yayikulu kale, tikufuna kuti ingokhala fumu yayikulu, ife tizipera zimene kwambanda iye uja sosola. Ena panopo ndikuti mitima sakubva bwino mafumu ena, ndimafuna ndingowauza kunena kuti ulendo uwu tauyamba pakali pano mafumu, tiye tibwere pamodzi, tipite kumankhamba tikakhale limodzi, mukachedwa mukhaliratu kutali. Ulendo uwu tauyamba muja ndakambira muja, cholinga chathu ndi chokhazikitsa komanso ana athu kuti aphunzire, ndikuti pafunika kati zauza kompacha akuluakulu pakhale mabailo m'midzi mwathu, uyu amene sanapite ku sukulu pakhale izizi. Kodi tingachoke nazo ku Zambia ubwera nazo kuno? Pakufunika kwankuno ka kunoko ndiye tikhapatsana mapenalty, tizipanga mwakuti tizipanga mwakuti. Sitikudana ni bungwe lina lililonse ayi, kapena tikudana ndi anthu amene iwo ali nchikhulupiriro chawo chimene adachiyika, iyayi, izo zonzawo. Koma ifeyo ngati abungwe la achewa ndiye kuti panopo chimene tikufuna ife tikufuna kuti mwambo uzichitikira kuno. Iwo ngati afuna umapita kwina ndi kwina ndi zofuna zawo, aona mmene akhoza umachitira manikhulupiriro sizithekaso mofulumira zimenezo. Panopo tayima basi. Chabwino. Atsabango kwangulani nkhani ndi imeneyo kuti pali utsogoleri okhazikika, koma nkutheka wena ali ndi akuchitabe jenkha, alibe ndi malingaliro wena kuti mwina sakumfuna mtsogoleriyo kapena ali ndi zifukwa zawo. Mwati mafumu nonse magogo nonse mwagwirizana makhala pansi ndipo mwona kuti ayi utsogoleri ndi umenewo. Zikomo acheya magwazanga ni mayose tifuna tiyamikire kupanesa mutimvetsa kalondolero kathu, koma ndinganene motsindika kuti ife ngati azitsogoleri mafumu yache wawo kumudziko, chimveni kuti ulendo utamanga wakumalawi kuno ndipo tikuyenda, ndipo ndimene tabwerera pano kunena kuti mwambo wachewa ulendo uno zaka zinozo kuyambika kumachitika kumalawi kuti ana athu miyambo chikhalidwe ndizogawana zimene dziko likutsatamo tiyende nazo aziziona. Mafumu ena nzoona akukayika akutere, mmadziwa chinthu chikamayamba amachita ngati wina ndi taonetsesakayi kuti kodi apapa mitengoyi ayitha kulima kuti mwina mpaka mizere kuti mbewu akolola. Ulendo uno mbewu ndi wokolola basi, ndipo zoona zake zimene zikuchitika pano, ndipo mapulani amene alipo mwaona tikuyitanani, ndipo musalephere mubwere. Taona makamera alipo angapo amene abwere mukatenge boumu kumeneko. Fomu kakatenga pabuwisi sizitani kodi? Ndifuna ndikutsimikizireni udutsa mwa acheya.